بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь вай селхана долийна хилла долу 240-гӀа долу суннат, цуьнан и кхочушдеш чекхдоккхур ду вай. Долийнарг سنة إسقاط جزء من الدين дара-кх вай. Декхарх цхьадолу дакъа иза ахь Ӏаддитар дуй, и суннатех хилар цуьнах лаьцна хьахо долийнера вай. Декхар далар, иза стагана тӀаьхьа тӀедоьжна хӀума дац иза. ТӀаккха иза бусулба стага шен лаамций, шена йолана, и декхар дезаш волчу стагана цуьнан гӀуллакх дархьама, цуьнан пайда бархьама, нагахь и цхьана ахчанца гаттонехь валахь, цуьнан и гатто тӀера дӀа а йиа, Делан дуьхьа нийят долуш дала дезаш ду цо ша лучу хенахь. Иштта деллачунах, тӀаккха цуьнах цуьнан гӀуно йоккха ял хуьлу, цуьнан мела болуш хӀума а ду иза. Пайхамара, Бурайдас дийцина долу цхьана хьадисехь деана а ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна оцу хьадисехь, и декхар делла волуш волу стаг вуй, оцуьнан хӀора денна и декхар деллачу санна, цо дӀаделларг, масалан, дуьйгӀана, цхьа 100 туьма декхар юхалург делла цо цхьаьнга. Цо и хӀора денна луш санна ял ю цуьнан аьлла. СагӀина луш санна. ТӀаккха оцу Бурайдас аьлла, оцу пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Расулаллах, ахь олуш ма хезира шена, хӀора денна мислайхи ял йолуш санна ду аьлла. Ай, и делла долу декхар дуй, шозза сов долуш ял йолуш санна ма ду аьлла, хеза ма хезира шена», аьлла шайна, пайхамар аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо и декхар цуьнга делча, хӀора денна цуьнан и деллаш санна, цхьа ял, и цхьаъ деллаш санна ял ю цуьнан. И декхар юхадерза до хан юй, «من أنظر معسرا», аьлла деана ду оцу хьадисехь. И хьуна декхар хьадала дезаш волу, халон чохь волуш волу стаг, ахьа цуьнга и дӀатеттар ду иза. ДӀатеттара, ай, и витар. Цуьнан хьадала аьтто баллалц ахь витара, и кега а ца веш, хьийза а ца веш. ТӀаккха оцу кепара аьтто боцуш волу стаг ахь дӀатеттина Ӏад вича, хьуна хӀора денна цуьнан и хьадала аьтто боций хаьа хьуна, делахь и Ӏад вита ахь иза, хӀора денна и цхьа декхар деллаш санна ял ю боху цигахь. ТӀаккха иза Бурайдас хаьттина долу жоьпан, и цуьнан хаттарна жоп нисдеш пайхамар аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо и халон чохь волуш верг дӀатеттича, хӀора денна и цхьа декхар сагӀина цо деллаш санна ял ю цуьнан. «أما إذا حل الدين», боху, и декхар хьадала дезаш йолу хан цуьнан тӀекхаьчча боху. Цуьнан и хьадала аьтто а боцуш, тӀаккха а цо и дӀатоттий боху, кхидӀа а цо цуьнан собар деш хилахь, тӀаккха цо хӀора денна и шозза сагӀина деллаш санна ял ю аьлла ду цуьнан. ТӀаккха кхидолу хьадисашкахь дуьйгӀана, вайна хьалха дуьйцуш ма-хазара, дуьненан сингаттамашах цхьана сингаттам ахь хьайн бусулба вешина тӀера баьккхичи, къематденахь болу сингаттамашах, баланашах и бала, и сингаттам Дала оцу и гӀуллакх динчунна тӀера боккхур бу аьлла а ду. ТӀаккха АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шен бусулба вешин цуьнан гӀонехь ву аьлла иза. И бусулба ваша шен вешин гӀонехь и мел ву, цуьнан и гӀо деш мел ву аьлла. Цундела и декхар далара вай селхана хьахийначунах цхьа верг нагахь кхеттехь, онах декхар-м лу чохь ма дац, я дуьхьа оьцу чохь ма дац аьлла хетахь, и декхар далар гӀуно дика хӀума ду иза, даима хилла хӀума ду иза. Цхьаболу нах аьтто болуш хуьлу, важа нах аьтто боцуш хуьлу. Эцу аьтто боцуш волу стагана ахь и гӀуллакх дар, накъосталла дар, иза хьуна гӀуно йоккха ял йолуш хӀума ду иза. Амма бакъду хьуна хаа деза, хӀокху хьадисехь, я юха Къуръан чохь аятехь деана долчунах хьуна хаа дезаш ду. Ас хьоьга и декхар дала а делла, масалан, цхьана шаран дели ас хьоьга. И шо дӀадаьллачул тӀаьхьа хьоьгахь и хьадала доцуш хьо виснехь, хьан лаг лаций дуьйгӀана, и легаш дукха де аьлла дац соьга, хьоьга и охьатасийта гӀерташ. Дала Къуръан чохь, халон чохь и стаг валахь, и декхар хьуна хьадала йиш йоцуш, فنظرة إلى ميسرة аьлла. И дӀататта веза, цуьнан и хьадала аьтто хиллалц вита бохург ду иза. ТӀаккха ахь и хьалаьцна, я Ӏедале а ваьккхина, таӀийна чу воллича а, хьуна цунах декхар меттахӀуттур долуш ма даций. ТӀаккха и санна долчу хӀуманах, и санна йолу и социальный, общественный, и нахана юккъахь хуьлуш йолу и проблемаш эр ду-кх вай, и решать ярехь, уьш кхочу нисса ярехь дуьйна, дакъа лоцуш деана ду хӀара суннат. Селхана вай хьахийначунах билгал долу, и декхар ша даьккхинарг вуй, и дала дезачо ша шена гӀуно сов йоккха, ял йоккхий хууш хилар санна, и декхар оьцуш волчо, цо хаа деза шена тӀелоцуш дерг ша мел доккха декхар ду. Вай хьаха ма-дарра, гӀазотехь дӀакхелхина волчунна уггар сийлахь бусулба стаг валарх валар ду иза. И велча ша мел долу къа цунна гечдеш ду, адамийн хьакъ доцург. А и декхар иза адамийн хьакъ ду иза. Ас хьоьга и деллехь, хьо и суна хьадала декхар ву Далла гергахь. Цундела деана пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, нахера декхар доккхуш верг милла валахь, и дӀатакха ниет долуш, ай шен даг чохь лаам бу цуьнан, вала волчун цо и доккхур дацара, делахь ша и даьккхинехь, ша и дӀалур долуш нагахь и доккхуш валахь, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цунна дийр токхар ду и боху цунна, гӀо а дийр ду цунна, аьтто бийр бу цунна, нисдийр ду цунна иза. Амма и нахера декхар доккхуш верг, и даьккхинчул тӀаьхьа, имма дӀа ца даларх хӀумма тишлур вацара, я дуьхьал къелур вацара, я гӀеллур вацара аьлла, дӀадала дагахь вац и цуьнан, ша доккхуш дуьйна. И ду тахана хийла наха лелош дерг. ТӀаккха ахча даккхар бен ма хилийла иза, йоккхуш йолу кхин мах болуш йолу хӀума ялахь, я туьканашкахь къаьстина ду иза. Наха дуьхьал в долг не даём олий, эрна тухуш ма даций и кехат. И декхар хӀума дӀакхоьхьуш болу нах шайна бале бовларна, и хьаэцна дӀаяхьнарг хьа ца йохьуш, ле цунах болу мах хьа ца луш, и мах беш волу стаг шен балхах вохош болу дера, и шайн болх галбовла дера ма яздой цара иза. И декхар хьаэцна дӀа а яхьна, юха цунах мах хьабохьуш болу хьале дӀаяхьа йолу хӀума хьайохьуш елахьарина, цо и кехат тухур ма дацарий оцу пена тӀе дӀа а даьхьа. ТӀаккха шена бала бан ца беза дуьненахь а, эхартахь а и доккхуш волчо. И шега луш волчунна а бала бан ца беза. Оцу хьадисехь шолгӀа дакъанехь деана, амма и доккхуш верг и декхар оцу нахера, шен дагахь цуьнан итлафе ниет долуш, ай, дайа волкъа и ахча, ле и яхь йолу хӀума, ай, дӀалур йоцуш, Дала войур ву и бах, Дала хӀаллаквийр ву иза, Дала дакъаза воккхур ву иза тӀаккха. ТӀаккха дуьненахь мегар хийла хӀинца хьастагӀа цхьамма боху. Къамелехь дистхуьлучу хенахь, цхьа хьанех-минех вара боху, тептар тӀехь шен дӀа а яздора цо дӀахьуш долу декхарш. Маситта тетрадь гулделла цунна. И нехан декхарш декхар дӀакхоьхьуш йолу хӀума шу уьш дӀаязйина. ТӀаккха дуккха шераш долчух тера ду уьш долу. И нах кхин гучубовла а ца бевлла, я цаьрга дӀатоха телефон а ца хилла, я ала хӀума а доцуш, дан хӀума а ца хилла, и тетрадь дӀакхийсина боху бах цо. И цхьаъ воцург уьш кхин мел хир бу уьш, и санна хӀума деш берш. Оцу стагана хаа деза, гӀазотехь велла волчунна и декхар гечдеш ца хилча, тӀехула тӀе пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума, и декхар хьуш верг, дӀадала дагахь воцуш и хьуш и валахь, Дала и декъала вирг ца хилча, ша веллачул тӀаьхьа шена цхьа жимма сагатдан деза оцу стага тӀаккха шен хир болчу балхана. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай цунах. وبعض الناس боху, цхьаболу нахана хийла гатто хуьлу боху. И шен декхар болх такха, дӀадала, тӀаккха и декхар, вай элира-кх, суннатех ду, и декхар да волчо шена и хьадала дезаш волчун цхьадолу декхар тӀера дитар, гечдар. Цуьнга и важа долу дакъа хьадалийта цуьнан аьтто бан, цуьнан паргӀато хилийта. ТӀаккха хӀокху декхар тӀехь волчунна гӀехь сингаттам хила тар ма ло боху оцу шен декхар делла волчун хьокъехь, хӀунда аьлча ша цуьнан гатто йина дела. Цо шега делла долу ахчанах, масалан, дохьа тӀаьххьара вай хьахийна долу хьадисехь деара-кх и. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ах декхар гечдайтира аьлла. И санниг ша дича, и декхар делла волчун ша цхьа ах бахам дуьйгӀина, эцу декхарх тӀера даьккхина дела, цуьнгахь гӀехь дуьйгӀина, оцу хӀуманна сингаттам хила тарло хьуна боху. ولكن الواقع боху, أن المدين في هذه الحالة كان عاجزا عن السداد تماما. И дерриге дӀадала ницкъ ца кхочуш, и кӀелвисар хиларна бахьана долуш бен ца даьлла цуьнгара боху. ТӀаккха ومن ثم боху, كانت الفائدة لن تتحقق لكلا الطرفين. Шинне агӀора-м и пайда массо а агӀор кхочуш хуьлуш-м оцу хьолехь хила йиш ма яц и боху. Декхар дена, шен дерриге декхар хьадоьрзуш, хӀокхунна и берриге бала тӀера а болуш. ТӀаккха и декхар цо тӀера геч ца дахь цуьнан, масалан, цхьа ах декхар геч ца ди цо цуьнан. Дерриге хьадалла ца бохуш хьийзош ву цо иза. Хьаькамега а даьккхина, паччахье а даьккхина, масалан, и декхар ву аьлла, я къедане а даьккхина, масалан, суд дайтина чуволлийти цо иза. И чуволлийтарх дуьйгӀина цуьнан и декхар юхадоьрзур ма дац боху. ХӀара декхар делла волчо цуьнах шена пайда бийр ма бац боху. Цундела дара хьуна боху, хӀара сунната шинне агӀора болчу нахана там бийр болуш кепара юкъадаьккхина суннат дара хьуна боху. И ду хьуна боху, وهو ما يفعله كثير من البنوك اليوم من المتعسرين، مع المتعسرين في السداد. Тахана дуккха банкаш юй, банкашкара кредиташ доху дукха наха. Вай дуьйцуш дерг беспроцентный кредит ду, кхузахь хьо хьехош дерг, процентций кредит даккхар, амма иза вай ма-хаъара мегаш дац. Тахана оцу банкаша практиковать деш ду хьуна боху и хӀума. И декхар шайгара даьккхина болчу нахе хьа ца далуш берш буй, оцарна цхьадолу и декхарх дакъа оцу банкаша гечдо боху цара. Ткъа оцу хӀуманехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, سبق الجميع боху. Цара и дага а далий дуьйна, хьалхе дуьйна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нахана юкъадаьккхина суннат дара хьуна иза, хаза суннат дара хьуна боху. ЦӀацӀа дуьйна оьгӀазвахана меттиг хилла боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И цхьадолу хӀуманна тӀехь, и цхьадолу декхар гечдийр дац ша аьлла дуьхьал волуш волу стаг гинчу хенахь Пайхамар оьгӀазвахана меттиг яра хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хила цунна, дерза до шуна вай цигара. Оцу Ӏайшас элира боху: سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم صوت خصوم. ГӀовше мостагӀалла меттахдаьлла гӀовгӀанаш еш къийсалуш цхьана нехан гӀовгӀа хезира боху цуьнан шен неӀарехь. Аьзнаш айаделла дара церан боху. ТӀаккха царах цхьаъ вара боху вукхунга, делахь шена тӀера и цхьадерг охьадаккхахьара ахь и декхар, цхьадерг гечдахьара ахь шена бохуш, цуьнга и декхар деш воллуш вара иза, ويسترفقه في شيء боху. Шега и хьадоьхуш долчу декхар хьокъехь, декхар хьокъехь и декхар долуш волчуьнга, делахь цхьа жима шеца къинхетаме хилахьара хьо бохуша, жима кӀеда-мерза хилахьара хьо шеца бохуша, и цуьнан дог шена тӀе кӀаддан гӀерташ волуш къамел деш вара и боху. وهو يقول, амма важа, и декхар да вуй, цо элира боху: والله لا أفعل. Валлахи, дийр ма дац ша ахь бохург бохуш, цуьнан дуьхьал ваьлла вара боху иза. فخرج عليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Пайхамар аравелира боху цаьршинна тӀе. فقال, элира цо: أين المتألي على الله لا يفعل المعروف؟ Мила ву и Далла тӀе дуйнаш кхуллуш верг, дика болх бийр бац ша бохуш? Ай, валлахи, дийр ма дац ас боху, хьайга диканиг шариӀатехь дика долуш и хилча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, суннатехь долуш и хилча, деш дерг хьо шена яьлла йолуш хӀума хилча, и дика болх бахьара аьлча, валлахи, дийр дац бохуш, дуьхьал ваьлларг мила ву бохург ду иза? فقال, тӀаккха и декхар да вуй, оцо элира боху: أنا يا رسول الله, ша ву-кх и, хӀай Делан элча, аьлла. وله أي ذلك أحب, элира цо тӀаккха. Сиха. И Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьааьлла долу дешнаш лерга, коьртачу дага кхачар бахьана долуш дукха сиха, метта а вайна элира цо боху: وله أي ذلك أحب, аьлла. Оцуьнан, эцу балхах дуьйна, цуьнан дезаш дерг ду-кх аьлла. Ай, цо бохург дуьтур ду ша, дийр ду ша боху маьӀна ду иза. И Пайхамар шега аьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен балхах юха а ваьлла, и элчано бохучунна тӀе а веана, оцу стеган хьокъехь, цуьнан и цхьадерг гечдеш, тӀаккха цуьнах къинхетам беш, и Пайхамар суннат оцу стага кхочушдира боху. ТӀаккха и Пайхамар шафаӀат оцу сахьабичо къобалдира бохург ду-кх иза. فلنجعل, боху, هذه السنة الرحيمة, и къинхетаме долуш долу суннат дойла вай, منهجا لنا боху, في تعاملنا مع المتعسرين. И декхар хьа ца далалуш болу халон чохь болуш болу нах буй? И баккъал халон чохь верг ву и вуьйцуш верг. Шен дӀадиллина а долуш, валлахӀи, дан ма дац соьгахь бохуш волу оцу стага шена беш боккха гӀо боху бу цо. Оцо шена веллачул тӀаьхьа шена гечдийр доцучу кепара хӀума ду цо шена тӀелоцуш дерг. И декхар цуьнан тӀера таккхалц. Цундела и декхар тӀехь волчу стагана хаа деза, ша лелош дерг хӀун ду. Уггар хьалха шеца бакъле веза иза. ХӀара ша леварх, ша Делан кӀелара вер ву моьттуш и валахь, и бакъ дац. Цундела и кхайкхам бо кхо кхузахь, хӀокху суннатехь, и къинхетаме долуш долу суннат леладойла вай. И суннат леладарех вайна лаьцна практически цхьа методика а хилийла вай боху кхо. И декхар хьа ца далалуш болу хала нах буй, хала чохь бохкуш болу нахана хьокъехь, цаьрций وليحرص, хӀора сутара хилийла боху. И декхар тӀехь дерг шена тӀера декхар такха и сутара хилийла, ша валале, шен ницкъ мел кхочуш. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.